Ciek ruac ci nɛy ɛ la̱r yɛn. Ɛnɔmɔ ci nɛy kɛ guir ci kɛn gɔw. Cia la jɛ da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k. Kɛ ɣöö tɛkɛ ram kɛl mi ca bä mat thi̱n ɛn. Ci lɔc na tɛth bä kɛ dämanan ni Simon, tɛkɛ ram mi dee duɔth ɛn piny. Tɛkɛ mi cɛ wä mat thi̱n kɛ ɣöö bɛ kulɛ thiaŋ. Ce̱tkɛ ruac cä la̱r yɛn ni wän, man Nuɔ̱ɔ̱ri diaal worldwide, ɛ jɛn jek yio̱w. Manɛ dhɔmɛ ka̱pkɛ dämanan ni Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. Cɛ yio̱w kulɛ jɛ kä biɛl jɔwdu kä Cairo. Yio̱w ti kur da̱ŋ diɔ̱k dollar. Ɛ kɛn ba dääk kä yieen täämɛ. Cakɛ bä päk ɛ yio̱w puɔ̱n ti milion kɛl wi̱cdɛ ki̱ni ti kur bädäk. Ɛn täämɛ ci nɛy kɛ dääk kä yɛn nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k bi ram kɛl tekɛ yio̱w ti jiɛn da̱ŋ bädäk. Ɛn ni duɔth yio̱w ti jiɛn da̱ŋ ŋuan piny la dee ram kɛl yio̱w kɛ dak cakɛ yio̱w cieŋ ɛ Simon. So yɛn nɛy tin kɔn in ca cual i̱ wän kä tekɛ ciöt gua̱a̱mɛ ɛ kɛn yɛn ba ka̱m yio̱w ti. So naŋ bi nɛy tuɔ̱ŋ ni kɛ kɛ dääk ni ba ka̱m yɛ ko̱r ca ciötkun ca kɛ rial kä ni wän. Bandit man. Ba yɛ moc riet täämɛ, ba yɛ moc riet täämɛ. So kɛn yio̱w diaal tɔ̱ ca kɛ rialikä kä päärkɛ. Ca kɛ rialikä kä päärkɛ. Kɛ ti̱m di jɛn bä däk ram kɛl. Mɛrɛ kä kap nhial, mɛrɛ kä kap nhial. Ram kä kap nyin kɛ nhial. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, kuɛth la piny. Yɛn nɛy tin te nyuur ɛ ŋa mi ŋot jɔɔr. Mi tɛk ram nhɔk jɛ dee riet. Mi dee gan manä kɔn tin ca te biɛn mat. Ala mat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. In ci tetdɛ mat. In bo̱th kɛ gatdan ni Isaac Gɔɔk Pi̱i̱ Ruac. Kɛnɛ dämanan in ca kä kulɛ löth jɛ kä Egypt in cɔal i̱ Biɛl Jɔɔdu. Min kukɛ lɛ jäkä kɔn in gua̱a̱m bikɛ com ni kä kɔn. Ram dee kɛ la duɔɔk kɛ riet tɛth ɛ lɔaac. Ɛ jɛn dee ku riet kä yɛn dɔm. Okay, gɔaa dɔ̱a̱ŋ riet. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Ɣän min nhiam. Kɛ lɔaacdɛ min nhiam bä kam yɛn nɛy tin kuɛl ɛ te wanɛ. Kɛ ɣöö mi thil raan ɛ wanɛ. Thil mi dee ɣöö cakɔ taap, i̱ cakɔ ga̱a̱c, cakɔ ta̱a̱. Thil mi dee jɛ wä ŋa̱c thɔŋ. Kä gaat tin nan. Kä mɛ yɛ tɛth lɔaac ɛmɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ mi gɔaa ni jɛn ba ka̱m yɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣän la̱rä Kuoth tɛth lɔaac kä nɛy tin nan ti. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ dap jakä tɛk wanɔ. Ci na dap, ci gat wä ŋot kɛ tiit kɛ gua̱a̱th ëë ca dap thi̱n. Ɣän tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ, kamɛ jɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ la̱t ɛmɛ ca la̱tdä kɛn bɛ jakä la̱t kɛ jɛ ni ciaŋ rɛy tɛɛkä. Bɛ ji̱n kiɛ rɛy. Ɣän tɛth lɔc ɛmɔ ɛ jɛn ɛ la̱tdä. Ɛ ɣän ni bi min gɔaa ni jɛn bi Kuoth Nhial ɛ nyuɔ̱th. Okay. A ɣän lar ciöt ɛmɔ. Ɣän nya yual dɛɛŋ. Thank you, nya dɛɛŋ. Gua̱ndit tɛm mi ci dee lar. A jɛn. Deri kum woi. Tɛth lɔc. Tɛth lɔc gɔaa ni jɛn. Gɔaa lɔ̱ŋ. Duɔ̱n tɔ ca rɔ mat tɔ. Duɔ̱n tɔ rɔ. Cä kɛ moc puɔ̱th mi di̱i̱t. Puɔ̱th ɛmɔ. Ɛ mi bikɛ rep. Wec ca mi gɔaa lat, wec ɛmɛ cɛ da̱k. Ku da̱k ti lɛ ŋa̱c yɛn. Kä täämɛ kä den ca ŋun, ciaŋ bɛ ka̱m nɛy. Aŋualɛ. Ben a niɛn tɛth lɔcdɛ. Kä tɛth lɔc. Ɛ jɛn la buɔ̱m. Ɔ cakɛ ji̱ nhial, ci nɛy kɛ la̱r tɛth lɔc, kä ci nɛy yɛ moc tɛth lɔc. Shukran, shukran. Ci lɔc na tɛth. Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kä ɣöö jɔwdun ɛmɔ. Bɛ jääny rɛy ji̱n kä ɣöö bɛ ruac nɛ kɔn inan. Bi puɔ̱th mɔ bi Kuoth a ka̱m yɛ kä bɛ cuɔl nɛ kɔn bi te kɛɛl kɛ yɛ. Kä ma jɛn bä ɛn Kuoth Nhial mi tëë buɔ̱m. Bɛ rep, bɛ jɔwdun bɛ rep, bɛ jaak gɔaa. Ci lɛpdun cuɔ̱ŋ ɔ yɛn thɔm ɔ yɛ ram mi jiäk ɛ lɛpdɛ cia bɛ liŋ. Nɔmɔ nhiam jɛ dee lɛ yɛ. Mi rɛwdɛ. Mi tɔ lar. Yio̱w ti ti. Ja wee buɔ̱m mi tɛk Kuoth ɣän. Ŋäc guam tɔt rɛ caŋ ni duer wä. Cuɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱t ni ŋä rɔ. A täämɛ ya wä jiɛ tɔ̱ɔ̱c kɔn a wur mi di̱i̱t. Ci liɛŋ ni nɛmɛ. Ca jiɛ tɔ̱ɔ̱c kɔn a wur mi di̱i̱t mi ca moc bi ti ca tɔ̱ɔ̱c. A täämɛ ca wä ker ni. Cuɔ ker wur ma ji̱n. Ji̱n mɛ ci lu jɔw. Mɔn di cuŋ. Ɛ? Mɔn di cuŋ. Ɛ, jɛn cuŋ mɛ. Kɛn ji̱n ni wä. Ciɛ jiö nɛnɛ ti wini. Ci jiö caŋ ni rɛy tɔɔrä. Kä däk bini. Ci jiö jɛn kööbä ti. Yoo. A ji̱ raan wec kɛɛr kɛ ji̱ raan wanɔ cä ji̱ wä raan kööb wec kɛɛr kuan. Yoo, kä yɔk guilɛ kar jiath. Dhɔr gat kuɛl mɛ ŋa̱c yɛn wal. Dee ŋa̱c nɛnɛ dee yio̱w ti jɛ. Ɛn in Kuoth. Ɛn bakɛ thok duël wal liɛŋ duɔ̱ɔ̱r ka̱n rɔm. Cɛ jek lɔcdɛ ɣöö dee duel wal ɛ di ɛn ɛ li̱w ni täämɛ. Kä cäkdä cä ram muɔc duɔ̱ɔ̱r cäk in ca cä liɛŋ rɔɔdɛ yɔ̱ɔ̱ŋ cual i̱ nyuɔ̱n. Kä in tɔ̱r cäŋ rik mu ti riaŋ wun Kuoth ŋum nyaak ɛ lat. Ca lɔc mi ni ram ɛ ŋum ɛ thok. Ciötdu, ciötdu. Cual i̱ cuɔl duɔ̱p du. Cuɔl dup. Bä tɛ puɔth kɛ yɛ. Kuoth Nhial bä tɛ puɔth kɛ yɛ. Kä ɣöö kööbɛ. Kööbɛ mɛ bä yɛn ɛ wanɛ mɛ kɛ yɛn gaatkɔ. Ɣän ca ŋä dap kä kööbɛ. Kä ca kuɛn kä kööbɛ. Kööbɛ dhɔrä. Gaatkä. Yɛn dhɔl da̱ŋ rɛw ti ŋa̱c yɛ. Da̱a̱ diɛw mëë la yɛn ruac. Ŋäc yɛn ta̱a̱. Cia ta̱a̱ ciɛŋ päl piny, cia la̱t kä kööb. Cia la̱t kä kööb. Ci kööb ɛ yɛ te päl piny kɛ ciötdu. Riet mi ci ben ɛn a bia bi la̱t kɛ päl piny, bia la̱t kɛ päl piny. Ŋän ta̱a̱ kɛ puɔl. Liɛŋä kɛ, kɛ tëë la yɛn ŋa̱lä. Ji̱n tha̱a̱ŋ kɔaŋ Malual. Kɛ puɔl. Liɛŋä tëë la diɛŋ ɛ kɛ kööb. La̱t kä cia ben nyɔk kɛ loc thi̱n wanɛ mɛ canɛ da̱k kä kööb. Ɛn ciek mɛ kuak kä cikɛ duɔth. Cikɛ duɔth kɛn diaal kɛ ɣöö cä yɛ tim. Kuakä cä kɛ tim. Kä ɣöö ci kööbɛ mi cɔal i̱ dhɔra nɛy ci nɛy kulɛ ŋi̱i̱c kä cɛ däk piny. Cɛ kuakä tim. Ci kuakä duɔth kɛn diaal. Bɛl kɛn ni kɛ ɣal ni kä mi cä ŋi̱i̱c jiɛn kɛ ŋä kä kööbɛ. Ci lɔcdä yɛ jiɛk. Ci lɔcdä yɛ tɛk. Ci lɔcdä yɛ tɛk. Gaar. Kɔn lar i̱ ciötdu yɔ. Ɛn cɔal kɛ Nyatuɔc Ga̱a̱y. Dak ji̱ wi̱ni. Ni kä wal Ga̱a̱y. Jalɛ kɛ mual kä ti. Thilɛ ram mi kap ŋä. Kä thilɛ thurbil mi jiäkä. La ɣä ba bin jiäk dɔɔr ram mi cie jiäk bɛ ɣä kap. Bɛ ŋä lɛ luaŋ piny. Ci mäni wee cɛ cop ɛ wanɛ. Thilɛ jiök mi car mi jiöm jiön do̱l. Jiön car jiöm jiön do̱l cɛ kɛ te wanɛ wä yakɛ luɔc ɛ wä gua̱ndiɛ. Tämɛ kualɛ la̱r i̱ Kuoth tɛth lɔaac. Kuoth ɛmɛ ci ŋä jäl kä kɛ mua̱a̱lkä. Kä cɛ kɛ jakä ba gaat ti ca dieth. Ɛ kuäär Kuoth. Kä cɛ kɛ jakä cä kɛ ben jiɛn. Cä mi gɔaa jiäkä kɛ. Mi gɔaa mi jäl ni ɣä kä mëëdan. Kuɛ la ɣöö kuäär Kuoth mi tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Nɛy kɛ ti ŋuɔ̱n kɛ ti ri̱n ni nhial ti. Kueckɛ naath ɛ wanɛ wa ŋa̱ckɛ ni ɣöö i̱ naath ɛ thi̱n. Ca ciöt nɛy tin ci dɔŋ tin ci kɛ gua̱a̱th ciɛ kɛ kɔn ciöt ti ca jɛ ŋäc. Ram mi lat jɛ in cɔr mɛ i̱ bä luäŋ. Gari, gari biɛ lar gua̱ndan. Gua̱ndan ɛ ti nhial. Gua̱ndan ɛ ti nhial bɛ puɔ̱thdun rep. Bia lät ni mi ciɛ kɛ nɛm ni run. Amen. Bia lät ni jɛ ni run. Cia bi päl bi Kuoth jal kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth a kuäär. Kɔn canɛ thuɔ̱k. Min dee ku luɔc yɛ man Nuɔri diaal worldwide, ci lɔc na tɛth. Kɛn di̱t ti cia nɛn na mi cia kɛ nɛn guamɛ ta̱ŋ wäkɛ kɛ mi bäkɛ. Yɛn jɛn tha̱a̱ŋ niɛn loc nɛy ni kɛ jɔk kä ka kui̱ mini bä. So dee nɛy yɛ thiec yɛ ɣöö ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ruɔl ɛ tetkun kɛ ɣöö ba nɛy tin ken cop ɛ walɛ. Mɛni ciek mɛni täämɛ cɛ ben tɛkɛ buɔ̱mdɛ bä jɛ nɔn la ta̱a̱ ni tetkɛ kä thil mi ba ka̱m jɛ täämɛ. Kɛ ɣöö ci ŋɔak ci kɛn thuɔ̱k. So mi dee yɛn wä nyɔk kɛ lät ɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Plus yɛn ciɛ manä kɔn tin kɔ̱ŋ tin tekɛ manä yɔm ni ti go̱o̱l. Ɛ ɣöö dee yɛn people with disability dee yɛn kɛ target. Te kɔn kɛ ji̱ bum ti go̱o̱l ti tɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ti gɛɛr ruɔ̱k kɛ dɔŋ. So dee kɔn kɛ lɛ nyɔk kɛ luäk. Dɔ̱ŋ bä ŋuan kɛ lɔ̱ŋ ala dɔ̱ŋ tëë ca no̱o̱ŋ kɛ arbieni nɛ cɔp kɛ ku da̱ŋ dhieec. Kä kɛ dɔ̱ŋ lɔɔkä kärɔ̱. Kä ku dɔ̱ŋ kööp ɛ ti lɛ mär guiy. Ɛn nɛmɛ kɛ dɔ̱ŋ kɔn ti ni da̱a̱n diɔ̱k ti ya no̱o̱ŋ gua̱a̱kɛ. Ti yɛ bä dhuɔ̱ɔ̱c kui̱ yiër kui̱ mɛ. So nyɔ̱ŋnɛ lät kɛ kui̱ dɔ̱ŋni. Kɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ gaat päär kɛn. Ala dɔ̱a̱ŋ la ni dhur cɔɔk. So mɛ tɔ̱ dee ya kam jɛ dɔ̱ŋ dee rɛl anam. Dee ni̱n ruëël ti dee lɛ wä mi wäkɛ. So bi nɛy yɛ thiec ɣöö nyakɛ tetkun kɛ mat kä banɛ cu bä nyɔk kɛ lät kɛɛl bi nɛy dɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn bi nɛy bä nyɔk go̱o̱r. So jɛn gua̱a̱r dee nɛy cuɔ̱ŋ thi̱n, cukrun ci lɔcdä tɛɛth kɛ team kɛɛliw, Simon Bithok, Sam Kɔaŋ Malual, plus team. So ca lat mi di̱t ni jɛn ca lat ɣöö wan a thol ciëëmi, ciëëmi duŋ tit. Jɛn bä ni riɛk takɛ riɛk tamɛ go̱o̱mɛ ci wä riɛt kɛ but but. Wa wee tëëkɛ miak ki̱n gɔ̱rnɛ. Ɛ kä thar jiath dɛ nɛmɛ ɛ riɛm mi di̱t kä gaari nɛmɛ la. Lɛn a guɛy cie te rɛy dɛ thok duël. Kä thilɛ thok duël ɔl tëë. Ɛn thilɛ thok duël. Ya, so jɛ ta̱a̱dɛ nɔmɔ thilɛ thok duël bɛ la̱t kɛ. Luakä ni cie man ni kɔn nɔni bia ku te kɛl mal la. Bia jal kɛ mal.